Mata upu e tolu, ua tewa mai api neru ia tāvita, ua fasio tio ia yoapo. Sa leva ona tau o le tau le aingo saulo ma le aingo tāvita. Ua tupu pele malosio tāvita, au le aingo saulo, ua tau au ina vai. Na whanau antali o tāvita I he perona, o lana unu matua o amanono, le tama aino amale I Sereelu. O lona to o duo ki liawa, le tama api kaila le awa na palu le karamelu. O lona to o tolu api saloma, le tama ma akale afafine o tale mai le tupu o kasuri. O lona to o wha o atonia, le tama a kita. O lona to o lima o se fatia, le tama a pitala. O lona to ono, o ye te roamu, le tama e keli le awa tāvita. O ilato uneina whanau ia tāvita I he perona. Ona pona vata waile aingo saulo ma le aingo tāvita. Na whamalo se I api neru le aingo saulo. Sa ia saulo le palake o risepa lo na ingoa, le afafine o aia. Mo fai mai iso po seta ia api neru. O le ale mena e aluane I le palake alo utama. O na ita te lele o api neru I upo iso po seta. O fai atuai. O te se ulu o se uli ea. O te te antu I nei ona po ia iuta. A ua lofa I le aingo saulolo tama. Mauna uso, mana uo. Wa ule tu ina atuai oi le limo tāvita. Ina wae fai mai I ante a ule aso nei. Wa opango tai le na fafine. Ie whapeona fai e le atua ia apineru. Ma ie whaopopo iai. Pe a fai. O te le fai e ianta vita e tu sama le mea na tautoa Iova. E ave ese le malo I ainga o saulo. Ai whaatu ina le no whaali o ta vita e pule Israelu mayuta. E pau mai tanu, e pau mai peresepa. Wa ia le mawhai ona to e tali atu se upu ia apineru. Ono olona fefe ia te ia. Ona tu mai le apineru le lalo ianta vita ono o ia wafapea. O ai ea e ona le nuu. Mo whape fo yo ia. I nā tāo si e ia se Feagaiga mau. Whauta fo. Ta te auma o e furi ai Israelu uma ia te oi. Ona tali atu ai leo o ia. Elelei. Ta te o si e se Feagaiga mau. A ole mea ta si o te whai atu ai ia te oi. O le nei. A e sauta te whiloa ai. A whai e te le mua I au maia me kalale a whawhino saulo. Ta te le whiloa I lava mau. Wa au ina tu fo e tāvita le sa vali a iso po seta le atali o saulo o whape antu. Tu mai ia o la ua vao me kala. Na oufa ia vai I mua pa o felicitia e se lau. O na wina atu le nisi o iso po seta. Na ia whao mai I ante ia ilana tane o paleti elu le antali o laisa. Wola na tane mai ia. O muli I ante ia matangi whano. Wo o I pauri. Ona whai atu leo api neru I ate ia. Alu ia. I nā fōi. Ona fōi ai leo o ia. Wo ole upo api neru I toe ino Israelu o whapea. Sa autou nau I ata vita na mua e whai matupu I ate outou. Ole nei. I outou whai alapa. Awana whetala I ova I ata vita o whapea mai. O le limo o tā vitala au nau te whaola I naila unu o Israelu ai limo Filisitia. Ma limo o e ita I ante I lanto umalapa. O tautala fo I api neru I talinga o sāpe ni amina. Walu atu fo I api neru e tautala atu I talinga o tā vita I he perona. I mea uma e loto I ai Israelu. A toa male ainga uma o peni amina. Wo atu api neru I anta vita I he perona. A toa matangata e toa lua fulu whatasi maia. Ona whai e le tā vita o le tau mawhatanga ma api neru. Malana au malanga. O whai mai api neru I anta vita. O le au tūlai au te alu. Ona ufa apatupatoina mai leo Israelu uma. I lo uali I le tupu la tau te o si e se Feagaiga ma oe. E te pule awa o foi.
e tusa ma lo finangalo. Ona tuatu leo tavita ya apineu realu. Ile, walu o ia ma le filemu. Fauta fo, o au na tavita ma yo apo. Wo mai ilantou na i le tuli loanga o le au. Wau mai fo ye ilantou le vetetele, au apineu. Wale yai o ia ma tavita i he perona. Awana ia tu watu ia te ia yalu. Le walu o ia ua saonga le mu. Wo mai o apo ma au umasa ia te ia. Ona latu ta watu le ia yo apo wo fape antu. Na sau api neru le atali o neru le tupu. Wo ia toi tu ina atu ia te ia yalu. Ile walu lava o ia ua saonga le mu. Na alu atu le yo apo i le tupu wo fape antu. O le a ea le mea ua e whaia. Fauta, na sau api neru ia te oe. O le ale me ue tu inai ia te ia alu. Ile ualu lava ia. Ue sila fia lava ia api neru le atali o neru. Na sau o ie ole ia te oe. Ina ia vava ai foi o ia ila wamio. Ma ia ilo ai me uma e te whaia. Walu atu yo apo na ia tavita. O na wina atu le ia nisi ia api neru. Wo fafo i mai ia te ia na ile vai elio sera. Ai le ito i loe e tavita. Wo fo i mai api neru i he perona. O na faafe ane le yo apo ia te ia i totonu o le faitotoa. E tautala le mu mai ia. O na tutu ia i le ia te ia ilo na manava. Wo oti ia i o ia. O na le toto asa e lulo na uso. Muli ane wo falongo ai tavita. O na faiane ai le o ia. O te mama malo ilu mo yo vai fava vau le toto api neru le atali o neru. Ia tu mau pea ia i lunga o le ulo yo apo. Anto ma le ainga uma o lona tama. Aua le te ale ainga yo apo ma se ngau. Ma se le pela. Ma se to na i le toto. Ma se oti le pelu. Ma se oti la ina. O yo apo ma api sailo na uso. Wala fasioti lava ia api neru. Ine uana fasioti ia asaelu lo la uso i ki peona i le taua. Wo fai atu fo itavita ia yo apo malenu umasa ia te ia. Ia sa eia o outou ofu. Ma ia lava outou i e tala. Ma ia tangitu i lumo api neru. Wo muli atu fo itavita le tupu i le fata. Wala tu tanu ya api neru he perona. Wa tangi le tupu wa leo tele le tu nga mau api neru. Wa fetangi si fo i le nu uma. Walangi fo i le tupu le fatu ya api neru wa fapea. Wa oti ya api neru peo na oti o se vale. Na le fusi o lima. E le itu ina o vai fusi apa memea. E peo na oti le tangata i e fa le tau pulea. Ua oti ai oe. Ona fetangisi leo le nu uma ia te ia. Ona atu leo le nu uma ia tavita. Ia ai o ia ini me ai. Au malava. Ona tautole o tavita ua fapea. Ia fapea ona fai e Yehova ia te au. Ma ia fa popo ia. Pe afai. O tele aisi na areto. Po se tasi lava mea se ia lui fole la. Wailo ele nu uma, ona le leia i lea iante i lantou. E peio mea uma na fai ele tupu sa le lei le nu uma. Wailo ele nu uma atoma Israelu uma lava i le aso. E le mai le tupu le fasingo api neru le atali o neru. Wo fai atu le tupu yana au auna. Tau te leilo ea, ua maliule li tele lava i le nei aso i Israelu. E ui lava ina whaauina o au e whai matupu. O te vai le aso nei. O nei tangata foi. O tama se ruia, e sili o na whai ngata ia te au. E tau i atua Yehova i le whai mea leanga, e tusa malana bio leanga.